Башкалабызда утгарылган башкорт халык ижады әсәрләрен коллектив тасвири укуу һәм һөйләү республикабызның мәдәни тормышында күркәм бер сарага әверелде. Сәсән ораны дип аталган театрлаштырылган тамаша ине ул. Исеме генә лә ни тора, исеме генә лә ни тиклем яуаплылык талап итә. Шуңа күрә лә уны оештырусы галимә һәм шагыйрә заманыбыз сәсене Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәевага һәм уның иҗатташларына ул көндә Башкорт дәүләт филармония сәхнәһеннән яңгыраган һәр һүзнең мәгънәһе кадерле һәм фәһемле ине. Башкалабызда утгарылган башкорт халык ижады әсәрләрен коллектив тасвири укуу һәм һөйләү республикабызның мәдәни тормышында күркәм бер сарага әверелде. Сәсән ораны дип аталган театрлаштырылган тамаша ине ул. Исеме генә лә ни тора, исеме генә лә ни тиклем яуаплылык талап итә. Шуңа күрә лә уны оештырусы галимә һәм шагыйрә заманыбыз сәсене Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәевага һәм уның иҗатташларына ул көндә Башкорт дәүләт филармония сәхнәһеннән яңгыраган һәр һүзнең мәгънәһе кадерле һәм фәһемле ине. Сәсәндәр килә! Сәсәндәр килә! Сәсәндәр менән кот килә! Сәсәндәр менән көз килә! Каршылайык бергә! Сәсәндәр кәрә килгә! Әйдәгез, сәсәндәр килә! Бөек башкорт теленең борынгыһын һәм бүгенгеһен һаклаган Сәсән даны, Сәсән һүзе мәңге булһын, ил рухын күтәрһен. Ошо изге эште арымай-талмай алып барысы Розалия Әсфәндияр кызы Солтангәрәевага һүз. Рәхмәт итегез. Котлы булһын изге майдан, көсле майдан. Кобайыр башкорттың телен буат-буаттарға мәктәп итеп, дәүләт теле итеп үстергән тел ул. Кобайыр рухы башкортты ызгыр бурандарға бирештермәй итеп үстергән буын-буындан булган рухият мәктәбе ул. Кобайыр элек-электән дәүләтте дәүләт итеп, үзенең иленә, халкына, еренә танытма булган, гимны булып үсешкән милли казаныш, дөнья мәдәниятенең асыл мирасы ул. Без үз кобайырыбызды беләбезме? Башкорт турасында башкортча һөйләгән был ифрат кыйммәтле сыганақты таныйбызмы? Аңлайбызмы әле башкорттар? Бына шуга арналган бүген безнең был изге майдан. Котлы булһын ул. Әле уның энергетикаһын, әле уның әңен, заңын аңлап та бетмәйбез. Шуға күрә бүген безнең беренче тәҗрибә булып, Урал батырыбыз, бөек эпосыбыз Урал батыр сәхнәгә яшьтәр укуынса сыга. Һәм ул безнең әле адымдарыбызның башы гына. Ихлас кабул итегез. Безнең менән булайык, бергә булайык, майданыбыз котлы булһын. Рәхмәт. Иң башта һүз булган.
Йәндәр барлыкка килгән Илмисахтан алып, Аллаһы Тәгалә иң тәүдә һүҙҙе яралткан. Тимәк, шул мәлдә үк, язма барлыкка килгәнгә тиклем үк халык ауыз тел ижадына нигеҙ һалынган. Һүҙҙең бәҫе, баһаһы билдәләнгән. Тимәк, шул мәлдә үк кеше һүҙҙең йән арбарлык, изге лә, ҡөҙрәтле лә көсөн тойған. Ябай һүҙҙән һүҙ оран айырылған. Борон-борондан аҡыл эйәләре, аҡһаҡалдар халҡын һүҙ менән, һүҙ ҡөҙрәте менән ҡурсалаған. Борон-борондан кеше маҙар булмаған, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡоройор барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан, булған тей бер урын. Анда булған тей борон, йән бирҙе тигән ҡарт менән йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юл асыҡ. Был ҡарт менән был ҡарсыҡ ҡайҙан бында килгәнен, ата-әсә, ер-һыуы ҡайҙа тороп ҡалғанын үҙҙәре лә онотҡан тей. Икәүҙән икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән тей. Тора бара был икәү, ике уллы булып киткән тей. Шүлгән булған улы, урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйсә, ситкә китеп йөрөмәйсә, ик йәшәгән дүртеһе. Донъя маҙар йыймаған, ҡашыға аяҡ тотмаған, ҡаҙан аҫып, ут яғып, алар донъя көтмәгән, ауырыу, һыҙлау күрмәгән, үлем барын белмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем, үҙегеҙ дип һынаған. Һунарҙа ат менмәгән, ҡулға һаҙаҡ тотмаған. Менәренә арыҡланды, балығына суртанды, ҡошҡа сөйгән шаңҡарҙы. Ҡан һурырға һелекте, үҙ эштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, йән бирҙе ҡарт үҙе ҡылғанмы, тора бара был ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотто ниһә, йәнлек иркәк булды ниһә. Ирле бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән уралға, эте менән арыҫланға, шоңҡар менән суртанға бүтән һанын ташлаған. Йыртҡыс йәнлекте тотһа, йәнлек орғасы булһа, ирле бисәле икәүһе йөрәгенә һайлаған. Үлән емшәрйән тотһа, ҡара һөлөк ҡаҙаған, һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп еткәнсе, үҙе йәнлек тотҡансы, баш йөрәкте ашауҙан, һыуһынға ҡан эсеүҙән, уландарын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҫәһен көн үҫеп, йыл үҫәһен ай үҫеп, шүлгәненә 12, уралына 10 тулып, береһе арыҫлан менән, береһе шоңҡар сөйән тип, маҙаһына тейгән ул. Ике улына йәндирҙе төшөндөрөп биргән тей. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙемдәге ҡарамһыҙ, тешәр сағыҙ үтмәгән, быуынығыҙ ҡатмаған. Әле суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, миҙгелегеҙ етмәгән, бала сағығыҙ үтмәгән. Мине бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға, ана, болан менегеҙ, сыйырсыҡтың тубына яғылып айҙы сөйөгөҙ. Һыу һаһағыҙ уйында, ана, аҡ һыу эсегеҙ. Ҡабырсаҡҡа тултырған, ҡандан ауыҙ тартығыҙ. Йән бирҙе ҡарт улдарына йола өйрәтеп ҡуйған ти. Ҡан эсеүҙән балаларын тағын бер ҡат тыйған ти. Бүтән башҡорт тарихи ваҡиғаларында сәсәндәр һәр ваҡыт алғы сафта барғандар.
Әлбәттә, Салават Юлаев безнең бөек шәһәрләребезнең бере. 1812 елгы Ватан сугышына башкорт яугирләрен оныткан вакытта 100 яшьлек Сәсән Байык Айдар яугирләрне фатиха биреп озатып калган. Уларды яудан җиңеп кайткас котлап каршы алган. Бүгін көндәле бuna ошо безнең тарихи хәтербез яшәй. Ул безнең тормышыбызның яңа этабында, тарихтың яңа этабында өр-яңынан безнең рухи дөньябызга килеп керә һәм артабан шулай дәвам итә. Бундай тамашалар формаһында ла дәвам итә ул. His aşı buldu. Hemmemen. Ben şişmenen. Hava. Esen tennem yıldırgan. Üz nuruna hoğargan. Barğıға bildeli. Koyaş diyen. Esen var. Yebergil helmine. İlimleri kaytayım. Yen şişmenin hoyulan. Hevge aydır. Giteyim. Қаңғыраған екен бұл, еңіреген екен бұл. Харайымды көтерген, үгінімді келтірен. Үге, қылыр қылықты. Батырда, тик тұрын. Деген өлен ешіткес, бары халық құрқанды. Уралды бик қызғанып, Сәсән уранын тыңлар өсөн үзе бер кыюлык кирәк. Каһарманлык һәм ифрат матур интеллект кирәк. Образованность души дип атала ул. Мин әйтмәйм, ул юк дип. Без үз эпос менән, эпос тыңлату менән халыкты әле тәрбияләмәгәнбез. Казакстанда, Кыргызстанда, Калмыгстанда, Алтайда күргән майдандар менән сагыштырып булмый әлбәттә. Иркелешеп шунда ук килһәләр Сәсән уранына, бәлки ниндәйдер теге кыулып килгән һымак бер интонация булыр ине. Ә бунда кадерләп килгәндәр, белеп килгәндәр, аңлап килгәндәр ултырды. Ә улар күп булмый бит. Һәм бына ошо аңлы, зиһенле, зауыклы, зыялы, батыр каһарман йөрәкле бүгенге тыңлаусым, бүгенге тамашасы. Аллаһ рәхмәт итсен. Сәсән акыл яһе, йыраусы, йырсы-импровизатор, халык йырсыһы. Төрле халыкта сәсәндәрҙе төрлөсә атап йөрөтәләр. Азербайджан һәм үзбәктәр ашуги, алтайдар кайсы тип ололайдар, казактар һәм кыргыздар йырсы, дастансы тип хөрмәт итә. Төркмәндәрдә бахшы, чечендарда шишен, бурят һәм монголдарда улар цесендар, рустарда баяндар тип нарыклана. Ә инде гректарның бөтә дөньяга билдәле Гомеры бар. Кишлектән ядма дәверенә тиклем сәсәндәр һәм акындар акыл эяләре генә түгел. Улар иң беренче нәүбәттә һүз, тел кадерен һаклаусы, белем нуры таратусы, мәгърифәтселәр дә. Артына эйәр халынған, эйәренең алдына алмас кылыс талган, эйәренең кашы алтын, югәненең башы алтын, кылгын белне кадаган, шалын кыздай тараган, баш күнәктәй танаулы, харымхактан асаулы, карсыга туш, тар бөйөр, еңел текәп яклы. Урайы куш яңагыз, муендәрендер кылас, кыйгыр бөркет кабаклы. Күдендей үд бәбәген сылатыр, ауылын сенәгән ауылдарын көпсенеп, елһә! Сәсәнлек йолаларында бер ни дә аңламаган тамашасы ла был киселә тәрән мәгънә, фәһем истәне. Сөнки Сәсән ураны тамашаһы йола өсөн генә куелган фольклор байрамы түгел ине. Унда башкорт халык иҗадының эпик классик әҫәрҙәре, Урал батыр, Алпамыша, Күңер буға, Зайтүләк менән Һыуһылыу, Сура батыр, Салауат батыр эпостарынан иң аһәнле өләштәре яңғыраны. Уларҙы Благовар районының Мирас ансамбле, Әлшәй, Дәүләкән райондары, Күмертау ҡалаһы балалары һәм Башҡорт дәүләт педуниверситеты студенттары башҡарҙы.
Улар барыһы ла филология фәндәре докторы Актүбә университетының почетлы профессоры, Салават Юлаев ордены кавалеры, профессор Розалия Солтангәрәеваның Сәсәндәр мәктәбенең яшь тәрбияләнүселәре. Йылай қашқандай шөлген, ташы хис қылғалмаған. Шөлген сәсі алиған, көтер алмай ташлаған. Омай Уралға қарап, көтеріп қара дегендей. Я очень ценю, уважаю Розалия Ханум, ее творчество, ее бесконечную любовь к народу, к своим истокам. И откуда она черпает эти жемчужные мысли, силы. Она у нас Сәсән, ее произведения, ее сыңлау, вот такие вот у нее произведения очень мощные. Она воспитывает молодое поколение в духе башкирской патриотической музыки. И вот возвращает к нашим истокам, к историческим истокам, к зову наших предков. Я бесконечно ей благодарна за ее титанический труд, за то, что она находит силы, мысли, и ее энергетика дает нам силы, и учимся у нее. Мен байраммен құттым. Мен Башқұртстанның екінші ватан болып қалды бейт мұнда. Башқұртса білем, аңлайым, білмегенлері үйретіп те тұрады шылай әзгіне. Шыңа көре бүгін біздің бәлекей ғана яш бәлекей егіттер, қыздар, яшьлер біздің келесегіміз. Шыңа көре Башқұрттың история тарихын әзір біліп өзлері сөйлеуге ашпес қуандыра бізні, шатландыра. Мы сегодня здесь присутствуем благодарны приглашению Башкирской государственной филармонии, дабы поддержать межкультурную коммуникацию, поддержать туркменские истоки, туркменскую культуру. Представители туркменского государства учимся здесь в экономическом университете. Рады сегодня здесь присутствовать. Я пришла со своими друзьями сюда, чтобы посмотреть, как наши башкиры выступают. Очень понравилось, как руководитель, я пришла с туркменами, они понимают наш язык, хоть наполовину, но не все, но им понравилось, как наши играют на курае, танцуют, как и все. Но у них огромное впечатление осталось. Да, я тоже рад здесь сегодня присутствовать. Мне было очень интересно смотреть, увидеть башкирскую культуру, танцы, все известные поэты, писатели они рассказывали. Очень интересно было, мне понравилось. Күлдән битем юайым, хис яуырлык кылмакка, югана башта арбакка, һинең менән берлектә, кешеләр менән дуслыкта. Ил батыры булырга, илдә тыныс кылырга, Урал, юлын күрәйем, ысын туган булайым, ата-әсән күрәйем, уларга бүлек бирәйем. Автор сәхнәләштерүендә код кайтару йолаһы тамашаның төп өлешенә әверелде. Башкорт халык эпосын тикшерүче галимдәр, авторның каләмдәшләре, тарихчылар, педагогтар узган бу 90-нчы елларында халык трибунаһын тәшкил иткән, хак худдин җитешмәвен, дефицитын тойган ямәгать килде был корга.
Сәсәндәр мәктәбе дәүләтебез суверенитетын яулаған милләт оештыруда бик мөһим ине. Бүген дә уның баһаһы кәмемәгән. Сәсәнлек традициялары, сәсәнлекте дәвам итүчеләргә кагылышлы һораудар яшәешебезнең бүгенге үсеш этабында ла актуаль булып кала. Җәмгыятьнең социаль-икътисади һораулары рухи кыйммәттәр хакына хәл ителгән дәврдә сәсәндәр иҗадының кыйммәте нимәлә? Мәктәпләрдә ян башына карап финанслау, оптимальләштерү, туган тел дәресләрен, Рәсәй мәгарифында региональ компонентларны кыскарту заманында рухи әхлак сиктәр юелган бер дәврдә сәсәндәр иҗады кирәкме? Bir ораным етті, bir hüzüm yetti rayonlarga. Әбиялил hınla Әбиялилден. Әбиялил халқы олар энергетикалы халық. Галәмәт матур тойгылы халық. Шу ике иней олар менә bir касан калдырмайлар. Шул әлшәйимдән Коңыр буганы һөйләүсе әле ул өлкәннәр арасында бердән бер Гөлгенә Татлыбаева. Зөләрәм Снегирева Дәүләкән районда сәсән ансамблен алып бара ул. Ул инде үзенең хапаза инәһеннән уткан Заятулла Кәүһәлу хамактарын сәхнәгә сыгарды. Әле мин уның менән тулыһынча эшләйһем бар. Ягъни был изумрудтар, был алтын бөртекләре, улар бүтән яклап та алтын. Һәм бына әле сәсән балаларды үстерәм дип әйтәм, университетта һәм педуниверситетта улар төрле яклап үсешәләр. Тел яһәте ул хатта фикерең, акылың, зиһенең булмаһа, тел менән генә сәсән булып булмай. Иң тәүдә йөрәк сәсән булырга тиеш. Әлбиттә, шагыйрьләргә, галимнәргә мине аңлаган һәм дәвам иттерергә юлдарымды аскан кешеләргә мин ифрат рәхмәтлемен. Икенче ягы ла бар. Нишләп юла бозып, һин хатын башың менән кыбайыр әйтәһең дигән кешеләр дә бар. Галимдар. Һәм мин уларга әйтәм, башкорт катын-кыз менталитеты ислам тыйган канундарга тиклем шул тиклемдә кыдрәтле, шул кадәрле илде алып бара торган дәүләти фикерле катын булган бит ул. Ул булган каһарман да, ул булган дөньяның экономикаһында алып барган туктаусыз галәмәт көчле илде, көчле матур ерде хаклар өчен гел генә бит ихтилалдар. Ирдәр китеп торган бит. Ошы катын күтәргән дөньяны, ошы катын алып барган, дөньяны караган, балаларды үстергән, көтү караган, илде тоткан, тирмә курган һәм башкаһында. Һәм кырылып таз калганда ерде демографик планда күтәрүсе кем булган? Ошы катын булган. Авырһынып тормаган. Бер галим язган бит, рус галиме. Я поражаюсь. Лет 30 назад я здесь проезжал, выжженные были деревни. А сейчас я приезжаю, скачут молодые егеты на конях, и в глазах у них огонь, вихрь. Кем эшләгән? Башкорт катын эшләгән уны. Та итмәгән, зарланмаган, үстергән милләтте. Һәм без әгәр дә Бәндәвикәне, Гыйльмиязанны, француз явына барган катын-кыздарды, Тамарис Бәндәвикәне һәм башкаларды исләгәндә, нишләп әле без башкорт катыны һәр вакыт ирдәр артыннан булырга гына тиеш дигән комплекслы уйдан азат булмаска тиешбез. Ниңә еребез, һавабыз бозыла, иман китә, телебезне кадерләйләр, үз илебездә үзебез башкорттар кәмһенеп тирлек, иламһырап, зарланып яшәргә тиешбез. Ни өчен башкорт күңелен хаким күрмәй, өлкән агайдар күрмәй, бына кайда юла бозу. Сәсәния булу ул юла бозу түгел. Сағың хирәртеп, игезәгің хейәртеп, темескенген буғайым, қойда китеп юғалдың. Қоңыр буға хау-хау.
булып, үҙән буйын буйланым. Һаулауығыҙ ҡалдырмайса, төйәгеңде эҙләнем. Ҡуңыр буғау, һәу, һәу, ҡуңыр буғау, һәу, һәу. Әсәгеҙ үлде ерһенмәй, әтелгенең сайында. Инде һеҙгә ни булды? Юғалдығыҙ бер көндә. Муйынсағың һөрәлеп, ҡаты араңа индеме? Һыу күләш асығам тип, йөҙә алмайса, сумдыңмы? Ҡуш мунсаҡтай икегеҙ, әллә бүре ҡыйҙымы? Әсәһеҙҙән йөрәгең әллә һыҡрап, үлдеме? Ҡуңыр буғау, һәу, һәу, ҡуңыр буғау, һәу. Ел еткермәй елдерген, кәрәкте олдан білдірген, сабыштау ал бирмәген, күк тұлпардан бидәйім, күл һау төбінә төшәйім, һинең менән булайым дигәндей. Ләкин һау-һылыу нисек тә унан ысҡынып китү яғын ҡараған. Былай тигән ул: ой, түләгем, түләгем, бына һиңә бүләгем, алтын тарағы, алтын сәсмәү, уны ла һиңә бирәмен. Һиңә булыр түгелмен, миңә булыр түгелһең. Өмөт итмә, түләгем, һау төбөндә үлерһең, дип бүләк биргән. Ләкин Зоя түләк бүләкте алыуҙан баш тартҡан. Ул уға былай тигән: 9 ай буйы күтәреп, ауырлыҡтан бөгөлгән, төн йоҡоһон 3 бүлеп, күкрәк һөтөн имеҙгән, әсәйемдән биҙәйем, күл төбөнә төшәйем, һинең менән булайым. Айры һаҡал үҫтергән, отамдан да биҙәйем, күл төбөнә төшәйем, һинең өсөн үләйем. Ошо халыҡты йыйған беҙҙең сәсәндәребеҙгә рәхмәт. Ысынлап та ҙур эш эшләнә. Һәм иң беренсе әлбиттә Розалияға. Ул фиҙаҡәр хеҙмәт күренеп тора бит инде. Шуна менә шул ауылдардан, райондардан килгән апайҙарға рәхмәт. Менә был үҙенә күрә теге традицияны дауам итеү. Шулай бит инде. Менә әле күрдек, бәләкәй генә балалар, улар араһында урыҫ балалары бар, татар балалары, шулай бит инде, суаш балалары. Әммә шул тиклем матур итеп сығып, башҡортса беренсенән шул әйтәйек, ҡубайыр әйтеп, йырлап, бейеп тороуҙары, ул ана шул беҙҙең культураны башҡа милләттәргә лә танытыу, шулай бит инде, беҙҙең телебеҙҙе. Халыҡ беҙҙең һыуһаған ошондай сараларға. Бөгөнгө көндә теге телде суффикс, аффикс ҡына тип уҡытырға кәрәкмәй. Бөгөнгө көндә теге сәғәттәр әҙ бит инде. Мына ошондай сәсәндәр мәктәбе аша, шул әйтәйек, шағирҙарҙың шиғырҙары аша, шул әйтәйек, теге беҙҙең ниндәйҙер сәнғәтебеҙ аша, мына телебеҙҙе уҡытыу, ул бөгөн зарур. Сөнки иң тәүҙә кешенең баланың күңеленә инергә кәрәк. Шунан ана шул күңелгә инеп, үҙенә күрә йомшартҡас, мына ерҙе йомшартҡан кеүек, мына шунан ғына инде һала башларға мөмкин. Мына шунан һуңына үҫентеләр була. Шуның өсөн мин уйлайым инде, мына беҙҙең халыҡтың бер сифаты бар ул. Мына әле мин уйлап ултырҙым, эргәмдәгеләр менән. Мына беҙгә баҫа башлаһалар, беҙҙең халыҡ күтәрелә башлай. Былай, теге ғафиллыҡ, ниндәйҙер вайымһыҙлыҡ, бөтә нәмә рәхәт, әйбәт тип йәшәп тик ята, шулай бит инде. Мына ниндәйҙер теге баҫым, баҫҡы тигәндәй нимәләр, мына сәғәттәр кәметә башланылар бит инде, теге дөйөм Рәсәй кимәлендә туған телдәргә. Мына был үҙенә күрә теге халыҡта мына шундай ынтылыштар тыуҙыра. Һәм мин уйлайым, мына һәр кем үҙенең ниндәйҙер теге һәләтен күрһәтә башлай. Һәм нисектер халҡыбыҙға хеҙмәт итеү юлдарын эҙләй башлай. Мына мин шуны күрҙем бөгөн. Когда народ не знает свое прошлое, не может создать свое будущее. Да. Вот сегодня наша молодежь доказывала, что башкирский молодежь, именно молодежь башкирского народа, сильно связана своими корнями. Я могу только
радостно поздравить всему башкирскому народу, что воспитывает сегодня такой молодежь. Это, конечно, забота самой интеллигенции республики, имею в виду башкирской интеллигенции, наших педагогов, родителей. Это очаг, это семья, это целая история. Могу сказать еще, это сокровищница народа. Bilekeygine avuldardağı mekteplerdi yabıp, mitpunktlardı yabıp, klublardı yabıp, ulardan hizmetsenlerin işsiz kaldırıp, 5000 gine aksaların unan öttegirek bulgan zururak urundağı mitpunktlarga, okutuvchilarga, klub hizmetkarlarına aksa ötlep yatalar. Buna oşu bulayındı ol. Oşu bulayındı ol. İtemen kırkıp, yılın yamagan diyen huy, Vesile apay. Korunamız art yırtat diyen huy, nime bula ol? Tek, ol büyük zor, büyük zor. Bunağa yaptı. Bugünkü küzlükten çıkıp karaganda, nime tibeytirge bulur iken, hay, bizim halkımız artık maktanıp gitmenim iken. Bizim avul yerlerinde yatıp, kuru etse, avullardığına kurmayız, rayondardı, kalalardı, kurabız, Тамашасы олы яштәге Вәсилә һәм Хәнифә апайҙарҙың сығышын алҡыштарға күмде. Сәсән ораны кисәһендә уларҙы ололап аҡ инәйҙәр тип атанылар. Ғәжәп түгел, Әбйәлил районынан ябай ауыл ҡатындары юғары идеялар тураһында лаф орманы, ә бөгөн ер әсәбеҙҙең нисек таланыуы, исрафланыуы тураһында һөйләне. Уйлап ҡараһаң, сәйәсмәндәр ҙә, дәүләт эшмәкәрҙәре лә экология, еребеҙҙе әләф-тәләф итеү тураһында һүҙ ҡуҙғатмай, йә бөтөнләй инҡар итә. Йәмғиәт хаҡ һүҙгә сарсаған. Аҡынлыҡтың иң төп үҙенселектәрҙең береһе хаҡ һүҙ бөгөн дә алға сыға. Мин тәүҙә клубта эшләнем, уҡытыусы булып эшләнем. Шунан иң аҙаҡтан китапхананан пенсияға сыҡтым. Хәҙер 5000 аҡса алып ятам. Байһығыҙ. Бөгөн Өфөлә ҙур форум тип әйтәйек, сәсәндәргә арналған, унда саҡырыуҙарына, беҙҙе ебәреүҙәренә бик ҙур рәхмәт. Үҙебеҙҙең эсебеҙҙә ҡайнаған нәмәләрҙе беҙ бер кемдән дә һорап тормай әйтәбеҙ ҙә ҡуябыҙ. Һәм беҙгә шул тиклем ҡул саптылар инде, бәлки дөрөҫөн һөйләгәнбеҙҙер. Беҙ халыҡтан ишеткәнебеҙҙе, үҙебеҙҙең зарлағаныбыҙҙы телевизор ҡарап ултырып, берәүгә лә һөйләй алмай ултырып, эсебеҙҙә ҡайнаны һине ошондай урынға килһәк, бик шашып китеп һөйләп ҡуябыҙ шул. Шул йән көйөп ултыра бит инде ҡарап шул. Ошо эреләтеү менән ыуаҡлатыу ҡасанан бире килә инде. То Әбйәлилде Баймаҡ районы итеп ебәрҙеләр, то кире әйләндереп ебәрҙеләр. Бына тағы оптимилләштереү тигән нәмәһе килеп сығып, тағы ла шул меҫкен ауылдарҙы, тәүҙә ауылдарҙы, бәләкәй ауылдарҙы бөтөрөү яғын ҡарап алала китәләр. Шу ауылда мәктәптән башҡа, медпункттан башҡа, клубтан башҡа бер нәмә лә юҡ бит инде, хәҙер колхоздары ла юҡ. Ниңә шуларға йәбешеп яталар инде тип ултырабыҙ да, мына әле шул турала әҙерәк эс бушҡан мәҡәл менән әйтеп ҡуйҙыҡ инде, ярай. Ҡул сабыуҙарына бик рәхмәт. Бына беҙгә хәҙер ағинәйҙәр тип, беҙҙе ололайҙар бит инде, рәхмәт. Ағинәйҙәр кем ул? Электән килгән халҡыбыҙҙың йолаларын тоташтырып, ошо йәштәргә тапшырыусы, абруйлы кешеләрҙең хөрмәт иткән инәләре була. Динен дә, телен дә һөйгән, илен дә һөйгән кешеләр, ағинәйҙәр була. Мин был сараны ишеткәс ҡыуанып килдем, әйтәм. Әбйәлилдәр килгән, мин дә Әбйәлил бит иде. Нисә бында килмәҫкә? Ҡыуанып, уларҙың сығыштарын матур итеп тыңлап, уларҙың һүҙҙәрен дәлилләп ултырыусы булдым. Бик дөрөҫ әйттеләр улар. Алҡыштар бик дөрөҫ булды. Рәхмәт һеҙгә, дөрөҫ әйткәнегеҙ өсөн. Рәхмәт. Бына шулай ул Әбйәлилдәр. Алла бойорһа, ил бар ерҙә сыпсыҡ үлмәҫтәй. Беҙ барҙа әле халыҡ бөлмәҫ әле. Беҙ Алла бирһа, артыбыҙҙан килгән 7 буыныбыҙға еткерелек, тәрбиә биреп ҡалдырырға тейешбеҙ һәм ҡалдырасаҡбыҙ һау булһаҡ. Шул. Мына ҙур рәхмәтлебеҙ ошо ҡорға йыйыуҙарына беҙҙе мына ял итеп, матур итеп, халыҡ менән аралашып, яҙыусылар менән ҡайһындай оло яҙыусылар менән бөтөн халыҡты алға
әйләгән кешеләреннән без бүгенге көндә бергә осраштык. Иң яхшыһы шул. Ил төкерһә күл була ди. Менә без Алла бирһә күл булып, bütün халкыбызны безәмлеккә өндәп, киләчәктә безнең республиканың да бай республика булмаясак Алла боерһа. Мин шуны әйтәм. Алла бирһә, апайдар, һез сәсәндәр түгелһегез икән. Һез сувенир башкорттар түгелһегез икән дип һезгә карап куанамын. Шунда мәктәптәр ябыла, башкорт телен укытудан хәзер тыйһалар. Нимә тирдәр икән сәсәндәр? Тыя алмастар дип уйлайм мин. Без бердән булһак. Ничек башкорт телен тыя? Без инвесторларга таратып бөтеп йөребезне башкорт телен бөтереп нимә манкрот булып йөреп калаякмы? Без урыс була алмайбыз бу вакытта. Безнең балаларыбыз да урыс булмай, икенче халык булмай. Без башкорт булып калабыз. Телебез дә онытылмас. Йөребез дә хатылып бетмәс. Динебез дә онытылмас. Динебез дә онытылмас. Динебез дә. Без улай нигә бармаясакбыз, Алла бирһә. Башкортстаныбызда сәсәндәр мәктәбен үстерү мутлак кирәк. Чөнки башкорт яуга сыкканда һәр вакыт үзе менән курайын алып сыгыр булган. Курай бар ердә йыр бар, кубайыр бар. Менә араларында һәр вакыт сәсәндәр дә булган. Такмактар, йырдар чыгаргандар. Менә әле 1212 ел ватан һугышында любезники-любезарды, шуңа каһам түрә йырдарын, унан башка бик күп йырдарды иҗат иткән халкыбыз. Безгә килеп иткән сәсәндәр аркаһында бул. Һәм менә әле сәсәндәр иҗатын яңынан тергезү ул бик кирәкле. Бигрәк тә балалар кимәлендә мәктәп балалары безнең Урал Батыр, Акбузат кубайырларын ятка һөйләйләр, конкурслар бара. Шул ук вакытта халык арасында ла эш алып бар кирәк. Йәмғият хак һүҙгә сарсаған. Акынлыктың иң төп үҙенсәлектәренең береһе хак һүҙ бүген дә алға сыға. Башкорт халкының хәҙерге сәсәнлек йолалары тураһында халкыбыҙҙың күренекле улдары Рәшит Шәкүров, Ҡәҙим Аралбаев, Әхмәт Сөләймәнов, Фәнзил Санъяровтар сығыш яһаны. Улар барыһы ла Розалия Солтангәрәеваның Башҡорт сәсән мәктәбе исемле фәнни-популяр йыйынтыҡ сығарыуы менән тәбрикләне. Оҙаҡ йылдар ижади эҙләнеү, фәнни тикшеренеүҙәр һөҙөмтәһе ул. Һүҙҙең ҡәҙерен белеү, һүҙҙе ҡәҙерләү, һүҙгә иғтибар итеү, һүҙҙең көсөнә таяна белеү әле беҙҙең халыҡта юғалмаған. Моғайын шуның өсөндә ауылдарыбыҙҙа әле изге нур таратҡан кешеләребеҙ бар. Шуларҙың араһында мына бөгөнгө кисәгә йыйылған мен ошо Розалия Әсфәндиәр ҡыҙы Солтангәрәевна әйтеп китеринем. Бындай ижад, был төр ижад менән шөғөлләнгән сәсәндәребеҙ араһында, сәсәнлек традицияһын дауам иткән кешеләр араһында Әбйәлил, Хәйбулла, Баймаҡ, Дәүләкән, Әлшәй, Учалы районы вәкилдәре бар икән. Тимәк әле беҙҙең бөтә эшебеҙҙә юғалып бөттө тигән хәл түгел. Тимәк беҙҙең киләсәккә өмөтөбөҙ бар. Һәм менә балалар араһында ошо төр ижадты артабан үҫтереп, дауам итеп, уның сәсәнлек мәктәбен миңә ҡалһа тағы ла күбәйтергә, ишәйтеү өҫтөндә эшләргә кәрәк. Ә уның төрлө юлдары бар. Шуға күрә менә был башланғыс ошондай изге ниәттәр моғайын да артабанға этәргес булып китер тигән өмөттәбеҙ инде. Тик боронғоға бағып,
узган дәүрләрдең сәсәндәре ижадына мөрәҗәгать итеп, ата-бабалардан мираска калган рухи байлыгыбызны мәңгеләштергәндә генә без бүгенгене аңларбыз, тәгаенләнешебезне төшенербез. Фикердәштәр тапһак һәм уларның акылына колак һалганда гына һәр кемгә шәхес буларак күңел тыныслыгы һәм рухи хиллек килер.